Svedoci smo da su stvari u svetu počele da se dešavaju ubrzanim tempom. Stvari koje do juče nismo mogli ni da postavimo, počele su da se dešavaju. Mišljenje mnogih ljudi je da nešto veliko mora da se dogodi. Dobrodošli u 8. dimenziju. Svi smo čuli za termin kraj vremena, ali šta taj termin uopšte označava? Ljudi su uopšteno zbunjeni kad čuju taj termin. Kad čujemo da neko govori o kraju vremena, onda pomislimo i na kraj sveta i neumitno se stvara strah od istog. Ali kraj vremena nije isto što i kraj sveta. Šta je uopšte vreme i kako vreme može da ima svoj kraj? O tome ćemo govoriti u ovom videu. U prošlim vremenima je vreme koncipirano na drugačiji način nego danas. Dobar primer zato je stari indijski način merenja vremena, poznat kao juga, što znači ciklus. Juge označavaju cikluse promjena vremena i svesnosti. Kod zapadnjaka sistem vremena je linearan, tako da vas tek posle smrti čeka večnost i raj. U indijskoj filosofiji beskonačnost je prisutna i u sadašnjem stanju, a čovjek se zavisno od svoje energije kreće u cikličnim kretanjima smrti i ponovne reinkarnacije. Dokaz tome je i činjenica da zapadna nauka nije poznavala pojam nule u matematici, za razliku od naroda Istoka i Centralne Amerike. Sve u prirodi se kreće u ciklusima, od kretanja planeta, godišnjih doba i života uopšte. Čak se i čitave civilizacije rađaju i propadaju. Ali mnogi stari narodi su govorili i o mnogo većim ciklusima od ovih. Oni su zabeležili da su cele epohe u istoriji čovečanstva prošle kroz periode svetla, ali i razdoblja tame. Prema legendama Maja iz Centralne Amerike postojali su 3 velika perioda u ranijoj ljudskoj istoriji. Slično su govorili i Asteci, govoreći da je bilo 4 velika perioda ili sunca, kako su ih oni nazivali. Svako od njih se završavalo nekom velikom katastrofom. Poslednje od njih se završilo velikim potopom, koje pominje i Biblija. Prema njima mi živimo u zadnjem periodu 5. sunca. Nedavno je lošom interpretacijom kalendara napravljena velika panika izazvana predviđanjem smaka sveta za 2012. godinu. Ustanovljeno je da su zapadni interpretatori podbacili za više od 50 godina. Ustanovljeno je da nisu uzete u obzir nulte godine na početku svakog ciklusa. To je kao kad beba, dok ne napuni 1 godinu, imala 0 godina. Maje su se trudile da beleže podatke iz prošlosti kako bi bili u stanju da slične situacije predvide u budućnosti. Tačan datum od kada počinje novi ciklus vremena, od kada počinje novi ciklus razvoja i uopšte harmonije je 2066. godina. Meni je fascinantno da narod Hopi Indijanaca pominje 3 velika doba. Prvo se završilo uništenjem vatrom, drugo ledom, a treće vodom. Svako od ovih naroda je predvideo dolazak velike katastrofe. Precizni datum niko nije naveo, umesto toga dati su znaci koji prethode tom katastrofalnom događaju. Svi oni imaju velike podudarnosti. Neke od njih možemo već i sada prepoznati kao što su elementarne nepogode izazvane zagrevanjem zemljine površine, ispuštanjem industrijskih gasova, ubrzanje zemljine rotacije što dovodi do toga da se zemlja sve brže i brže okreće oko svoje ose. Promjena prirodne zemljine frekvencije, poznate kao Šumanova rezonanca, koja se usled raznih antenskih pojačala povećala nekoliko hiljada puta od one prirodne, što je neizostavno dovelo i do modifikacije svesti na nivou celog čovečanstva. Međutim, te promjene nisu vidljive samo na zemlji.
One se mogu opaziti i na nebeskim telima koje okružuju Zemlju. Jedna činjenica čini tu promenu globalnim fenomenom. Naime, Zemlja nije usamljena u svemiru. Trenutno, naš solarni sistem ulazi u sferu povišenih vibracija, čiji je najverovatniji uzrok energetski poremećaj izazvan fotonskim oblakom koji dolazi iz centra naše galaksije. Vibracijski nivo te energije povećava rezonancu našeg celokupnog solarnog sistema. Predviđeno je da će tranzicija trajati oko 2000 godina. Drugim rečima, taj ciklus bi odgovarao ulasku u eru Vodolije, prema astrološkoj tradiciji koja donosi vek mudrosti i duhovnosti celom čovečanstvu, takozvanom zlatnom dobu. Da bismo objasnili šta je krajnje vreme i kako se vreme uopšteno može predvideti, moramo pojasniti šta je to u stvari vreme. Već smo rekli da su različiti narodi drugačije tretirali fenomen vremena, ali kako na to gleda savremena nauka? Da li se naučno shvatanje vremena mnogo razlikuje od onog religijskog i običajnog? Kao što znamo, mi se u prostoru možemo kretati u 3 dimenzije, u širinu, u dužinu i visinu. Ali znamo da se vremenski možemo kretati samo napred. Zašto je to tako? Tako je naučnik Arthur Eddington i uveo pojam strela vremena koja se kreće samo u jednom pravcu. Ali kad vidimo kako se taj pravac kreće, nismo svi o tome saglasni. Obično bi ljudi pomislili u zapadnoj hemisferi da se vreme kreće od levo na desno, ali kad recimo pitamo nekog Arapina ili Jevreja, on bi vam pokazao rukom na vreme da ide od desno prema levo. Tako je u mnogim tradicijama vreme posmatrano i u cikličnim velikim krugovima. Mnogi naučnici, uključujući i Alberta Einsteina, radilo je na teoriji vremena. Tako je Einstein u svojoj teoriji relativiteta rekao da vreme ne može postojati bez prostora. I on je to sve sagledavao u jednoj istoj prostornoj ravni koja se zove prostor-vreme. Tako da je klasična podela vremena na prošlost, sadašnjost i budućnost samo iluzija. I da u stvari da postoji samo sadašnje vreme koje je različito ispoljavanje vremena sadašnjeg. Vreme različito teče na različitim mestima. Naše vreme sada nije isto kao i vreme u nekoj udaljenoj galaksiji. Takođe, na vreme utiče i brzina kojom se krećemo. Tako da sve što se krećemo brzinom koja je bliža brzini svetlosti, vreme sporije i sporije protiče. A još jedan faktor utiče na vreme, a to je gravitacija ili masa nekog objekta. Stvari je još dodatno zakomplikovala kvantna mehanika koja je, posmatrajući stvari na nivou subatomskih čestica, ustanovila da se čestica može u stvari potencijalno nalaziti na više mesta u isto vreme. Sve do onog momenta dok se ta čestica ne izmeri. Jedna od pretpostavke kvantne mehanike jeste da se naš sadašnji svet mora prostirati u još nekoj dimenziji, u kome vreme ima sasvim drugačija svojstva. Tako kad bismo recimo to vreme u nekoj 5. dimenziji, nekoj drugoj dimenziji mogli kontrolisati, mogli bi se nalaziti po želji na više mesta u isto vreme i mogli bismo po želji ići napred u budućnost ili u prošlost po našoj želji. Dakle, kad bismo to pogledali čisto teoretski, mogli bi doći do pretpostavke da se u vreme, pa i ono buduće, nekako može zaviriti. Nas ljude je oduvek zanimalo da sagledamo ne samo našu budućnost, već i budućnost celog čovečanstva. Sasvim je moguće da je u istoriji čovečanstva da su postojali određeni, obdareni pojedinci koji su bili u stanju da sagledaju to vreme koje nam predstoji. Proroci i duhovnici različitih religija su, primenjujući duhovne vežbe
i ulazeći u neka ekstatična stanja bili u mogućnosti da sagledaju točak vremena i da sa prike velikom preciznošću kažu šta nam predstoji.